Acompáñame a hacerle esta mini pizza a mi niña. Lo primero que ponemos en el bol son todos los ingredientes secos y luego le agregamos el prefermento y comenzamos a amasar. Claro, tenemos una batidora, no vamos a amasar a mano. Y amasamos y cuando esté lista la vamos a dejar tapada hasta que duplique su volumen. Ya no se pegue las manos. Cuando duplique la vas a poner en una bandeja, le vas a poner el queso. No había pepperoni, la hicimos con lo que teníamos y así quedó esta deliciosa pizza. Dime si la luna se ha perdido entre tus ojos de palmera. ¿Qué será de